Socheng Block keparlo Jinjan LP School along osomar atum satlang tokte pu birta keklang aphuthak thanbang lapen SMC atum chelangpetsi pherangke amei ingniponlo. Bangso pherangke amei along nangkepachinidun atengke ajahak osomar atumsi satlang toklongchotlo. Lapen ongdung a-osomar atum abangke satlang arni chininedet ajok school along nangpaledunde pusi pherangke athengno nangpachinidun. পাহাৰৰ স্কুলবিলাক আছে। আমি তলততো বহুত সুবিধা আছে স্কুলত। তলত এনৰলমেণ্ট হিচাপে টিচাৰো বেছি, শিক্ষকো বেছি আছে, এনৰলমেণ্টো কম আছে। ধুনীয়াকৈ তাতে মানে ল'ৰা ছোৱালী পঢ়া শুনা লৈ আছে। কিন্তু আমাৰ পাহাৰত ল'ৰা ছোৱালী বহুত দুখীয়া বা তেনেকা মা দেউতা ভালকৈ খুৱাব নোৱাৰে, তেনেহ'লে আমাৰ এইবিলাক জেগাত কি দৰকাৰ? শিক্ষাৰ দৰকাৰ, MDMৰ দৰকাৰ, ড্ৰেছ পাতি দৰকাৰ, চবফালে দৰকাৰ। বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ হৈ আছে। যিমান যে বেমাৰ আজাৰ হৈ আছে আমাৰ এইফালে গাঁৱত যিবিলাক হৈ আছে, ইহঁতে মেডিচিন বোলা বস্তুটোহে নাপায়। নতুন যুগৰ বা নতুন সমাজৰ লগতে মানে একো বস্তু দেখাই নাই নেকি? এই যে জংঘলৰ ভিতৰত থকাৰ নিচিনাই হৈ আছে। এজন টিচাৰ দিলে যে খালি এডুকেশ্যন হ'ব, এইটো কথা নহয়। Thanbang Narayan Roy pen nangkethandun atengke labangso school along lo kethanji aphanta kedam kevang akesung do. Lapen dak doklungji pusitame quarter ave. Penang an arni pen kedo kedam akesung do puvoiphit setame lo thanbomlo. Lapen SMC ameiphu Miji Engleng pen kaningjeponthu atengke alangli thanbang ason kevang penke school araje ta lapon-etlo. Lapen lo ta thanver pusi ropon. Alangli pusitame konat abang ke nangbor-ibom, lo abang ke vangbomlo, lapen school abang ta nang ke peklak tekanglo, peklakbomlo, lapen alangliphan pusitame nelitum a-content abang ke rong pen pu abang ke avedet asonsi nangmanlo, lasi avedet pen ajoine si nangputhak ta alangliphan ta complain pedetlo, amatsi alangli pusitame un-an abang ke nangchebor-ibom. Lapen ahut abang ke alangli ahut class ke apor pulo tangte pini hapta along pusitame 3 din ba 4 din ke lason nangpo, bate a-gap kedo tahai, kesang kedokok tahai, pen labangso aphan mane asapso la class kapachingthon longji aphan pu abang ke alangli pusitame helper pu kachibi kang do, lasi pudam nang pulote hapta along ke class ke suliver ateng. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.